Báiyain ókkol, giyé dé hailla 12ta 40 minitor mazé Bormár Sagaing hoóde yíanottú eén uggúa búsal toiyar óire uiththé. Sagaingottú 900 kilomitaror mazé zaiyóre Thailenor mazé foijjonto boóut luksán goijjé. Kire añára saái e búsal ibáye keén estrekca ókkol hoilla luksán goijjé dé yían. Báiyain ókkol, haliya 12ta 40 minitor mazé Sagaingor mazé uggúa eén arthkuik aiccé, eén búsal aiccé, zennór precar zaiyóre Thailenor mazé foijjonto foóñiccé. E búsal ibá bóle 7.7 magnitude loiyóre uiththé. E búsal ibá 900 kilomitar foijjonto zaiyóre Thailenor mazé bicí luksán goijjé eén hoitó saádde. Báiyain ókkol, e bildingán dekódde onorá yá, e bilding yián kintu yá kompilit óiye dé bóle yá. Asimbir mazé bilding yiánor uore zaiyóre yó kintu ifekt foijjé, ziyánor zoriya bilding yián foijjonto dabi giyói. Bilding yián kintu báiyain ókkol hom noó, yián 30 tala ola bilding. Ze sulor mazé e bilding yián dabi zargói, e sulor mazé e bilding yiánor fáñti 40 zon foijjonto lebar ókkol dabi giyói eén hoitó saádde. Yáni 40 zon foijjonto lebar fúrai giyói. Báiyain, yián kintu boro ekkán báfe dé hotá. Bormáttu cúru óiye dé uggúa búsal, Asimbir mazé Bormáttu 900 kilomitar foijjonto zaiyóre Thailenor Bengkokor mazé luksán gorédde yá. Tóile hoto boro búsal giyé báiyain ókkol, onorá kéyal gorí soó. Bormár Mandalay mazé, Naypyidaw mazé yó bicí luksán goijjé. Zaiyóre furan furan pagóda ókkol, fúngiri cáng ókkol foijjonto luksán óiye. Ere hodin eén fotú yó dekór onorá, ze fotúr mazé bodda bodda rasta ókkol fáçiyoré hoddúr koleps ói giyói, yáni fáçiyoré hoddúr muror mazé góli giyói dé. Mandalay mazé zeré estrekca ókkol luksán óiye, yáni bilding ókkol luksán óiye, e bilding ín kintu becbák furan bilding ziín asé, ín luksán óiye dé. Báiyain ókkol, ere ze hodin onorá biris dekór ín kintu Irawaddi zekkán ribar asé, e ribaror mazé accíl dé kintu biris, e biris ín foijjonto báiyoré emikka dabi giyói. Báiyain, akser kintu ze uggúa Bormár mazé ossé zodi búsal aiyé dé óile búsal zennó uçé énnuwa nam fúna za dé becbák Sagaingottú. Akír yiánor mamala ki? Sagaingor mazé yá noó, bólke 2012 mazé foijjonto Sagaingor mazé óde óde bodda uggúa búsal gil, ziyánor zoriya 1200 bosór agor pagóda foijjonto luksán óil dé asé, yáni zadi. Tóile e bosór ammá taára dekílam dé 2025 mazé yá. Báiyain, Bormár bútore kintu eké fomma zennó óiye énnuwa strong óiye dé noó búsal. Uggúa estadi motafek zana giyé 1930 ottú lóti 1956 mazé sóbar foijjonto bodda búsal ókkol giyé. Ze sóbar foijjonto búsal giyé ínor magnitude accíl dé 7or uore. Zeén niki añára aziya zennó búsal giyé, énna fúinni dé 7.7 magnitude ola búsal. Mogor 7.7 magnitude ola búsal yiántu 1940 mazé yó gil. Tói 2012 mazé uggúa gil óde óde éilla hótora búsal. Íba óilde ki 6.8 magnitude ola búsal. Báiyain ókkol, añára akser dekír dé zedúggún tuán uçér, zedúggún búsal zar, iínor beggúnor gujja óiye dé ki Sagaing, Sagaingottú uçé dé yá. Báiyain ókkol, aijjó zettór tottaza mamala, actually zedúggún manúic luksán óiye, hodún manúic moijjé, hodún manúic hospitalor mazé bótti óiye, yíanor kintu completely report aijjó foijjonto no neelé. Añára kintu yían acá gorír 3-4 dinor fore iínor report clearly neeli zaibói, ze sulor mazé búsal ibá támiyóre, ére researchers ókkol, journalist ókkol, oinno oinno media ókkole zaiyóre átaibói, e sulor mazé information aró sáf goríyoré faibóu. Báiyain ókkol, onorá dua goró, ere bútore kintu boóut musúlman báiyain ó táit fare. Onorá yián nabáfiba dé ítarar uore musibot aiccé bóli añára ítarar uore áñciyum. Óito fare ére óde óde musúlman báiyain ó táit fare. Zeén óibou goi, honókkán zagar mazé zodi musibot aiyé dé óile añára ítarar uore áñci nofaríyum. Kiyá, eccó tóile insán. Acá goríyum báiyain ókkol onoráttu e video ibá yó bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.